सही तरा रोमसीदा हेंगलकलिबा बोटर मसिंग थिदोक्तना मणिपुर लोक सभा मिखल पांगथोकपा यारोय सुमति बाला पाव असी ngarang nungthil phongkiba kanglaipa ki maira pawshe dagi lokhatchabane National Register of Citizenship NRC pass tawba made Free Movement Regime FMR sana halaga Manipur irang loigada nate chahi tara moksida hengalakliba boter masing thidoktana Lok Sabha mikhal pangthokpa yaroi haina Coordination Committee for Crisis Resolution Manipur gi maikai dagi phongdorokle wafam asi Imphal gi BT Road ta leiba Iravat Baban da pangthokiba pawmi singa unaba madam committee asigi convener O Sumati Balana phongdokhibane Mahangna makata na hai Chief Minister N Biren na lamdam masida tangdu laitaba hanagi phibam da hanjilakle hairabasu Manipur gi singkhong singya da leidiba tampaki lamsingda haujik phawbagi singdagi nongmay ama dibom kaptharakpa leptre charang naringai lan thoklingai matamsida free and fair oina election pangthokpa ngamgadoribano Manipur da thokliba lan asi foreign aggression yawi haina laure masi pumna makna thairaga India laingang na tha tara helaklaba lan asibu yengduna tumina leire Lok Sabha mikhal pangthoknabagi damak CM na Election Commission of India ECI da aranba ma disemjin sajinba report pibigano mapaldagi sangsilakpa mitopsing kuki na namna taba maphamsingda khundaduna leire Chief Minister masamaksu kuki sing na namna taba maphamsingda changba ngamdana leiribane adubu pikraba tampaki lamasida makhau pongna laure irang asina maram oiraga miyoi kunipan gi asi bhaksang phangdana leiringai asigumba phibam asida Lok Sabha gi mikhal pangthokani haina langliba si tasengna laibak thibani haikhe mahangna makhata na hai hiram asigi matangda committee asina Manipur mai hauna chagliba si yanglaga mikhal asi yaithokpiyo haiduna Election Commission of India gi Chief Election Commissioner da cherola masu thajin thre Manipur da khundariba mising asina kanglon kaina chada yangkhai mathoi henna voter masing hengalakle haina su Chief Minister na phongdokhiba laikhre maduna asoiba ranba sing asi athuba matamda thidoklaba matungda Sumna mikhal pangthokpiyo Bharat Sangbidhana piriba miyoibagi hak khongauna duna nampu sapuda mikhal pangthokna bohona biganu haina mahakna makhata na phongdokhe